اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى، يا ذا الجلال والإكرام. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. Joomiraawo wi'i: "Wa in kuntum," nde tawi on laatake, "ala safarin," dow jahaangal, waato musafirina, on yahooɓe, "wa tadayantum," on nyamlotiri, "wa lam tajidu," on keɓaay, "katiban," bindoowo, to farihanun, jinginaaji. Waato bindoowo on heɓaaka, ndaa jahaangal, bindoowo bo walaa. Ko ndaa jahaangal, ndaa bindoowo man, dawa walaa. Ko ndaa ɗiɗi pat, ɗerewol walaa. Jotta kam, to sey jingina kadi. Kanjum on tan wangata ton. Wa fi qira'atin, waato min o waɗi farihanun may fahin, faruhunun haa to jinginaaji. Jam'u rahnin maqbudatun, waato jingina man tamndaaɗum. To goɗɗo hokki ma huunde, waato o jaɓi nyamaande huunde haa ma, doole sey o wadda ko ɓurata ko o jaɓi man, o jingina haa ma. Bano a yahiri haa jahaangal. Ngam walaa no watta a hoolɗina goɗɗo, a yerda mo haa jahaangal. To amma to a hokki mo, an bo a ɗo jogi ko ɓurata ko o jaɓi ɗo, na o dillataako, ko o dilli bo o lora. Amma noy to ko o jaɓi man ɓuri ɗuuɗugo? To, ɗo ka to o dilli na o lorata. O wi doole on maqbudatun, jingina man ɗum laato ɗum tamndaaɗum, tastawthiquna, on ɗo hoolɗinira, biha, be jingina man. A ɗo yerdi ko o hokki man, ko o loray. Wa bayyanatis sunnatu. Hadis wangitini jawaza daguki arrahni, jingina, fil hadari, haa wuro. Jotta nassi aya kam waddi jinginal kam sey haa jahaangal tan waɗete. A yi aya ko waɗi tongi sey jahaangal tan. Hadis bo wari yofti. Lallay jingina ɗo waɗete haa jahaangal be haa joonde fuu. Wa wujudil katibi, nassi wiino, walam tajidu katiban. Hidde on jingina man sey to on heɓay bindoowo, on heɓay ko on windirta dawa man, ko bindirgol walaa, ko ɗerewol walaa. Hadis bo wi, ko da ndaa bindoowo, ndaa ɗerewol, ndaa dawa fuu, haa wuro man o waɗay jingina, a hokkan jingina, a jaɓa huunde goɗɗo. A jingina, a jaɓa, ko a jinginta man bo sey ɓura ko a jaɓi man. Fil habari, haa wuro, wa wujudi, e wooduki, al katibi, bindoowo. Jawmu tafsiru wi, fa taqyidu, tongirki, bima zukira, ko inna, wiiki, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban fa ruhunun ɗo, li anna tawthiqa, ngam hoolɗinki, fihi, haa jahaangal, ashaddu, ɓuri saatuki. Jawmu tafsiru wi, qawluhu, konngol maako, maqbudatun, wa afada, faydi, ijra'a, sharɗitaaki, alqabdi, tamduki. Tunda o wi maqbudatun, wa lam tajidu katiban fa ruhunun, ko fa rihanun maqbudatun. To o wi konngol wiiki maqbuda ɗo, faydi sharɗitaaki tamduki haa jingina, wal iqtifa'a, heƴitirki, bihi, be maajum, minal murtahini, be jinginɗo, wakilihi, e wakiliijo maako. Wato doole ko a jaɓata man ɗo, ko a jinginta man ɓura ko a jaɓata. To o hokki ma ni, a foti a heƴita be ko o hokki ma man. A lorataako haaje nanga mo, o lora haa ma o wi'a useni, ko o jingini ɗo a hokka mo le haa o yaha ɗo o lora, kanjum bo dagataako, a hokkataa mo. To o jaɓi ngel haa junngo ma o dillini ni, jingina ka wonni. Jotta ka warti daynu tan hakkunde mooɗon. Wari o jingini moota haa ma, debbo maako luuwe nangi ɗum danyan jemmaare man. O wari o wi a hokka mo moota ɗo, o yaara debbo maako haa asibiti, sey a wurtata, a wurtina moota man, a laanya debbo man be hoore ma an, yaara mo asibiti man. Asibiti ɓe jaɓi debbo, ɓe jaɓi mo, a waylita be mootayel maako tan, a lora a waɗa parking haa saare ma. Jaango fahin, to jippi jam, a lora a yaha hoo'a debbo go, a wartira saare, a hoo'a huunde ma a dillida. Fa in amina ba'dukum, no to yoga mooɗon hoolɗini yoga, ba'dan yoga, jawmu tafsiru wi, adda'inu nyamliiɗo hoolɗini almadina nyamlaaɗo, ala haqqihi dow haqqe maako, falam yartahinhu, jinginanaay mo, to alladhi on, utumina koolaaɗo, almadinu, to wato nyamlaaɗo go, falyu'addi yo hokkita, wato amanatahu nyamaande maako, daynahu nyamaande maako. O yerdi, on yerdotiri on pat mooɗon. O jaɓan huunde haa ma, o waddi jingirteeɗum, o jingina, o jaɓa, sey a wi mo, a'a, hakkunde men na sey to jingina nasti. Ngam man ndaa jaɓu ceede ɗo tan, ɗum nyamaande. To ngam man Allah wi to haa goɗɗo yerdi ma, o wi o jaɓataa jingina ma, to an bo almadinu nyamlaaɗo man ɗo, falyu'addi o hokkita amanatahu nyamaande maako. An bo a yaawa maza, a ɗaɓɓita huunde maako, a hokkita mo daga ɗum bonnay. Ngam to ɗum ɗum jingi seɗɗa ni, to Allah timmi jotta kam, gerdaaɗo koolaaɗo pat timmi haa duniyaaru man. Waane ndaa no min waɗi be maako. O waddi jingina ɓe woni jaɓataa. Amma o yahi nyaami ceede man. Deydey sarti min waɗi o waddan ɗe, haa jotta o wadday. O wi jumɓaare, jumɓaare daga rowani haa hikka ɗo jumɓaare man waɗay. Na'am? Jumɓaare juuti. Falyattaqillaha rabbahu, o hula Allah bo joomiiko. Tonde on man wi yerdi mo, to kanko bo o hula Allah, o hokkita mo huunde maako. Taa o jaɓa, o yaha o halka huunde oo ɗo. Naane ma nyamaande kam, Annabiijo wi to a jaɓi nyamaande, a ɗon haɓɓi haa ɓernde ma, a yoɓan. To Allah waɗanay ma laawol yoɓugo man be law a yoɓa. To a jaɓi a ɗon haɓɓi naane ma, an kadi on sana'a ma, jaɓu nyamaande haa o halku, loru fahin, mormortu a yaha goɗɗo, huunde ka jiiɓi fa Allah seni a walaa habaru, a wayray yiigo am haa luumo ɗo na? Mi wayri ma lalle to huunde man jiiɓi on, sey to waɗi noy, sey to mi soori saare am na? O lora fahin, o jaɓa haa ma bo seɗɗa. O wartiri ɗum sana'a, o haɓɓay haa ɓernde maako o yoɓan. To no o jaɓirta ɗum nonnon ɗum ɓolwirta. Yoɓay nde haa duniyaaru ɗo, o yoɓa nde haa to kadi. Da dama yimɓe ɗo ƴama, to goɗɗo maayi kam, ɓe umman ɓe wi'a kala mo tokkata mo nyamaande fuu, mo o tokkata fuu wartira, to woodi mo o tokkata bo o wara. To woodi mo yaafata bo yaafa. Banni man dagan na? A dagi ɗum. To woodi mo tokkata mo nyamaande, wara jaɓa huunde mum. Ngam ronooɓe fotay rona sey to nyamaande ɗo yoɓaama. To woodi mo tokkata bo wartira. To deydey ɓe tokkata mo nyamaale ɓurɗe sembe ɗo ngam walaa ko acci. To ɓe waawan ɓe yaafana mo. To goɗɗo ummi wi yaafi, shikenan. En janngino hadiisol man keenya, Allah waɗay mo les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa sey ɗowdi al'arshi. O wi o hula Allah rabbahu fi ada'ihi, hokkutuki nyamaande man. Wala taktumu shahadata idha du'itum, to on noddaama lil iqamati, haa darnuki ceedamku, taa suuɗe ceedamku. Wa man yaktumha, ko moy suuɗi ceedamku, fa innahu, kanko, athimun qalbuhu, ɓernde maako nde zumbunde. Joomu tafsiru wi, khussa, ɓernde hertaama, bizzikri, be inneeki. Athimun qalbuhu. Li annahu, ngam ɓernde, mahallu, nokkuure, shahadati, ceedamku. Wa li annahu, ngam ɓernde, idha athima, to ni nde zumbi, ghayruhu, tanaa maare, tabi'ahu, tokki nde. A yi'ay to ɓernde yangitaama ni, walaa haa lutti kadi yangitaaka na? Ngam naawalla ɓernde ɓuri naawalla ko ɗume. To kanjum waɗi Allah wi ɓernde maako on zumbi. Fa yu'aqabu, tanaa go yangite, alayhi, dow ɓernde, mu'aqabata, yangutuki, al-athimina, zumbiiɓe, Allah reenu ɓe. Waato haala jingina, o wi hadiise wangitini mo. Goɗɗo o jinginan haa wuro, aaya ka waddi, nassi aaya ka waddi jahaangal. Haa jahaangal on, a hokkata jingina ngam hoolaare famɗi haa jahaangal. E ni hadis bo dartini goɗɗo hokka jingina haa joonde, haa wuro fuu. Nden ɓe wi ƙa'ida moodiɓɓe tafsiru man ɗo, to ɓe yahan dow tafsiruuji maɓɓe ɗo, ɓe yahan dow deydey no yimɓe faamirta bolle Allah. Musamman bana Jalalaini ɗo. Yimɓe ɗiɗo on waɗi nde. Amma to ɓe yecci ma, to naa ɓe wi ma yimɓe ɗiɗo on waɗi nde, walaa ko hatta ma hunugo a wi'a goɗɗo gooto waɗi nde. Deftere on nde waɗaama ndaa daga Fatiha haa yahugo Isra'u, Mahalliyu, sey o mayna o timminay nde. Nde wawkini, mo wari laari fuu, sey tawa ndaa kalimaaji seɗɗa o waddi, seɗɗa man bo faamni yimɓe bolle Allah no haandi. Haandi tafsiru kam wona banni man. Fa amma nde timmiday. Nde timmiday. To, hunde oo ɗo fuɗɗi daga les, oo bo fuɗɗi daga dow. Mo timmitinta nde kadi, nde mahalliyu fuɗɗi nde timmi, salori mo timmingo, wato o maynaama o timmitini nde. Nde wawkini bo, moodiɓɓe zamanu man haa Misra man, deydey ɓe holli deftere man pat. Ko moy to laari no o fuɗɗiri tafsirgo man ɗo, sey o wi'a o waawataa. Ngam haanday o waɗa deftere maako feerotira be nde o timmitinta man ɗo. Haanday o waɗa non man. Haani ni o yaha ala namatihi, dow nonde tafsiru maako man. Mo wari laari fuu no ɓe tawi ɗum ɓadi salorgo moodiɓɓe, sey laamu jaɓi kuugal man. Jotta kam, sey ɓe woyna kala moodibbo yi'ata ba waawan timmitingo tafsiru ɗo fuu wara timmitina nde. Haa ɓe fuu ɓe mofta yimɓe, ɓe wi'a ndaa umroore fa. Deydey moodiɓɓe wonɓe ton man walaa mo ɓamtata hoondu. Ɓe yecci ndaa saako laamu, tafsiru le nde ɗo, ɓe ɗo mari haaje nde timma, nde fuɗɗaama amma nde timmay. Ɓe ɗo ɗaɓɓita goɗɗo wara timmitina deydey no o fuɗɗiri. Kala mo nani fuu sey josa, lora ɓaawo wi'a waawataa. To haa o fotiri Imam Suyuɗi, daada maako leli mo, o yaha o soodana ɗum huunde haa luumo, o wurti. Woɓɓe feere wi wakkati may duuɓi 12 o mari. Woɓɓe feere wi o ɓuri duuɓi 12. Amma wiiɓe o ɓuri 12 ma ɓe wi o baligay kam. Duuɓi 12 o mari, o dilli lelal daada maako, sey o waflotiri be umroore haa nder wuro, ɓe ɗo wi'a to, kala mo waawata timmitingo tafsiru Mahalli ɗo pat, o wara o timmitina nde. Ɓaawo moodiɓɓe jottiiɓe haaje kam pat dusi, ɓe waawataa timmingo nde. Lelal on o wokkata, nde o tawi yimɓe ɗo mofti, sey o yalti tan. Ɗume on haaje? Ɓe wi timmitingo deftere, sey o ɓamti hoondu tan. O wi o timmitinan nde. Mo duuɓi 12, e duuɓi 76, 5, nanooɓe be ko'e maɓɓe man ɗo, ko moye hultori timmingo nde. Kanko bo duuɓi maako 12 o ɓamti hoondu. Naane ma al'aada maɓɓe wakkati man, to haa ɓe wurti, ɓe ɗaɓɓiti huunde, ɓe ɗaɓɓiti, ɓe ɗaɓɓiti, ɓe heɓi. To, ɓe darnataa nde banni. Ɓe fuɗɗita, ɓe famtina yimɓe, ko min ɗaɓɓitanno naane go min heɓi, ɗum waane ɓii waane on wi timmitinta. Ɓe lori ɓe wanci jonde moodiɓɓe haa ɓe yehino ko pat. Ko ɗaɓɓita man heɓaama, Suyuɗi o wi timmitinan nde. O to faami, noy ɓinngel ngel ɗo, no ngel timminirta deftere nde ɗo? Bako o warta saare ba daada maako nani kubaru. Ndaa ko o wi. To daada nde nani ɗo woya, ko o hoota mo, tawi daada maako ɗo woya. O yotti o jippi lelal, daada maako ƴoni mo, Suyuɗi a yiɗi a semtina en, hande tafsiru nde ɗo ni a wi'a a timmitinan nde. Sey o sosɗi, o wi'i, daada, ko waɗi mi ɓamti junngo, mi wi'i mi waɗan ɗo, wallahi mi waawan waɗugo, kanjum waɗi mi ɓamti junngo. Min mi yahataa mi jumpa dow huunde nde mi waawataa. Daada go sey fooɗani mo aaya haa Suratul Anbiya'i. Daada go de'iti, kanyum ma annduno masin, ngam dow defte danyi mo. Kanjum waɗi nokkuuje goɗɗe pat Ummul Kutubi ɓe ƴewnata Imam Suyuɗi man. Waddu nde, ɓaawo maako jannga timmina, o wadda nde, o wadda nde, reedu bo yottiti mo, waddu nde, sey o do'i tan to o danyi ɓinngel mo. Huunde feere ka sey banni man. Fooɗani mo aaya haa Suratul Anbiya'i ɗo, wato o wi o fassirana mo aaya man. To o waawi o fassiri ka, nden kam o waawan timmitingo man. O wi daada maako fooɗa ka. Daada nde fooɗi aaya ɗo, moodiɓɓe wi nde o nangi tafsiru maaka, Sey ɓe o fassiriri ka luga feere feere 70. Ɓe ɗo ndaa no wi, ɓe ɗo ndaa no wi, ɓe ɗo ndaa no wi, daada may wi mo dillu a yaha timmitina. Nde o dilli nyalɗe 40 o hawtini ɗe pat. Nyalɗe 40 fa. O lori o joɗɗini lebbi 6 o tokkiti, o lutti wurtingo nde. To kanjum waɗi tafsiru man ɗo, to ɓe yotti nokkuuje goɗɗe kam, sey ɓe wi'a kama fil hadisi, ko ma bo warada fil hadisi, ko wa bayyanati sunnatu, ɓe sala ngam ɓe fotay ɓe wadda hadisol man. Acce won ɓe wadda isnadu. To ni o wi o waddan hadis man ɗo, ɗum feerotiray be mo yiɗi timmitingo deftere muɗum no fuɗɗiri. Yaadata. To sey ɓe rammiɗina kuuje man. To o waɗi o sappi banni ɗo, na way an tafsiroowo bo to a wari a sappa fa, o wi'a kama fil hadisi, an bo a wara a mofta min a wi'a kama fil hadisi. Min anndani ma kama fil hadisi mana. Wa bayyanati sunnatu, sunna wangitini kaza, an bo a wara a wi'a wa bayyanati sunnatu, sunna wangitini kaza, a sala. Kama warada fil hadisi, a wi'a banno joli ha hadisi, a sala. Sey a wadda ngol be isnadu maagol. Ɓe a tawka nda ko waɗi, ɓe rammiɗini. An bo ɗume waɗi a wi kama fil hadisi man? Sey a hokka min hujja. Wato sunna wangitini goɗɗo jinginan haa wuro. Haa moodiɓɓe faami ɗum bo, ɓe wi ɓe heɓi ɗum haa khairul bariyati, haa annabiijo ma. Nde o ummi o yehi o tawi Abu Shahma, o wi ɗum o yiɗi taaso yaɗiiri 30. Abu Shahma Yahudinkeejo wi, "Yuridu Muhammadun an yazhaba bi mali." Way Muhammadu yiɗi dillida be jawdi maako, yaha nyaama ndi. Annabiijo wi mo, "Kadaba." Ɗo ka a fewan. "Wa ana aminu man fil ardi, wa aminun fis samai." Mi wi min ɗo, min woni koolaaɗo haa nder leddi, koolaaɗo haa yimɓe asama bo. To man mi nyaamata ceede ma. Sey o wi ɓe waddana mo sulkeeri maako, ɓe waddi sulkeeri, o yehi o jingini, o heɓay o yoɓi taasaaje 30 ɗo haa o acci duniyaaru. To haa ɗo ɓe heɓi sunna wangitini, goɗɗo jinginan haa wuro man. Ngam annabiijo waɗi non man. To waɗayno, sey ɓe nassi ɗo jingina ka dagataako sey haa jahaagal tan. Ngam nassi man tan en jogata. Nden haa ton man ɗo, sahaabo'en o yerɓi yaha hoo'a sulkeeri man yaara. Yaari, walaa haala, ndaa bindoowo ɓe winday. O hokki mo nyamaande taasal 30, kanko bo o sulkeeri o jingini tan o dilli. To kanjum o wi, "Wallahu Allah, alimun annduɗo, bima ta'maluna, ko kuuwoton. La yakhfa alayhi shay'un, huunde min yimɓe kuugal go suuɗataako alayhi haa Allah. Ma fi samawati, Joomiraawo ko woni haa asamanji, wa ma fil ardi, be ko woni haa leddi, lillahi, woodani Allah. Wa in tubdu, to ni on mbangini, tusirru, on wangini, ma fi anfusikum mina su'i wal azmi alayhi, on wangini ko woni haa yonkiiji mooɗon ni dow kallungal, wal azmi, anniyaki, alayhi, e dow kallungal, aw tukhfuhu, ko on suuɗi kallungal man, tusirruhu, on suuɗi ngal, to yuhasibkum bihillahu, yukhbirukum bihillahu, Allah yeccay on." Aya ɗo holli sahaaba'en haa ɓuri sembe. Haa yotti Seydina Abubakar be hoore mum, o yehi o dari haa yeeso Annabiijo, o wi, "Ya Rasulallah, aya ɗo kam, deydey kala ko a waddi a wi pat, min jaɓi, min waaway, min naftiran be maajum, min waɗan. Amma aya ka ɗo kam, onon kam mi waawataa naftirgo be maaka. Jotta kam an bo a yiɗi a wi'a annaboojo ma bana no Yahuudu'en mbi'i annaboojo maɓɓe na? Sami'na wa asayna?" Annabiijo wi mo banni, o lori o fuɗɗiti. O wi ko jippina dow amin pat min efti, min waaway waɗugo. Amma ɗo kam min waawataako. Wato Allah wi ko woni haa asamanji be ko woni haa leddi pat woodani mo. To ni on wangini kallungal, ko on anniyi dow huugo kallungal, on wangini ko on suuɗi pat, Allah horsitay on dow maajum. Jotta geddal ka to haa goɗɗo yaadake o huuwi ngal, o wangini o huuwi, ɗo ka na yi o wangini ngal, malaa'ika'en windan. Amma noy ko o numi haa yonki maako tan, o wanginay, kanjum ma Allah wi accata, o yangita en dow maajum. To a numi geddal haa ɓernde ma, a numi kuugal kallungal haa ɓernde ma, a huuway ni, Allah wi ko a huuway a numi tan, o horsitay ma dow ko a numi man. Kanjum hulni sahaabu'en man. Allah yuhasibkum bihillahu, Allah horsitiran on bihi be maajum yawmal qiyama. Fa yaghfiru, amma o ɗo yaafa liman yasha'u, Allah yaafu en. Al maghfirata lahu, o ɗo yaafa mo muuyi yaafaaki ɗum. Wa yu'azzibu, o ɗo yangita man yasha'u, mo muuyi, ta'zibahu, yangutuki ɗum. Joomu tafsiru wi, wal fi'lani, fi'liji ɗiɗi bil jazmi, atfan ala jawabi shart. Wato, o wi fa yaghfiru ko fa yaghfir wa yu'azzib ɗo, atfitaama dow yuhasib haa to. O wi bil jazmi atfan ala jawabi shart, war raf'i bo fa huwa, ay fa huwa yaghfiru kadi. Wallahu, Allah, qadirun, timma bawɗeejo, ala kulli shay'in, dow kala huunde. Muhasabatukum, horsutuki on, wato wa jaza'ukum, e warjutuki on, amin ɗo nder ko bawɗe maako timmi dow muuɗum. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Jawmiraawo wi, amanar rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Ar rasulu, nulaaɗo, Muhammadun, bi'eteeɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, amana, o nuɗɗini, saddaqa, o goonɗini, bima unzila, ko jippina, ilayhi, faago e maako, min rabbihi, ɗum iwgo e Jawmiraawo. Min al-Qur'ani, ɗum iwgo e Qur'aana, o goonɗini daga deydey ko jippina dow maako ka pat iwgo e Qur'aana, o goonɗini. Wato, moodiɓɓe wi aaya ka ɗo, Qur'aanu daga aran maare haa ragare maare Jibrilu waddani annabiijo dow wahyu. Amma banda aayaaje ɗiɗi ɗe en janngata jotta, kanje kam annabiijo man be hoore maako, kanko on nani aayaaje man haa Allah. Kanjum waɗi ɓe wi aayaaje man kanje ɗo nder kunuzul arshi, na haa dow ɓe jippina, naa haa leddi, waato naa nder ngaska boo. Ngam haa o yehi ɗo saali, haa a wi'ata dow man fuu. Ngam Jibrilu jippi dow Annabi Idris nde nayi. Jibrilu o jippi dow Annabi Nuhu nde 50. O jippi dow Annabi Ibrahima nde 42. O ɗo wadda wahayu. O jippi, o waddi wahayu haa dow Annabi Isa nde 10. Haa Annabi Muusa nde 400. Annabi Isa nde 10 waddan ɗo wahayu. Haa annabiijo boo nde 24,000. O ɗo jippina wahayu dow annabiijo. Ko waddete ka pat timmi, sey aayaaje ɗe ɗo. Kanje boo nde o ummi, o waɗi Isra'u, o waɗi Mi'raju. O dillidi be Jibrilu, kanyum on yaadata be maako, haa ɓe yotti Sidratul Muntaha, jaaɓi kempe, ko iwi haa les pat, saalataako ki. Ko iwi daga dow boo, ko wari haa dow maaki haaɗa, dirtata les. Ko ummi haa les pat haa maaki haaɗata. Ko iwi haa dow fuu to wari haa maaki haaɗata. Kanjum waɗi ɓe wi'i ki kanjum woni jaaɓi kempe. Haa ko Allah tagi fuu, walaa ko meeɗi saalugo ki, iwi dow ko les fuu. Amma nyande man, annabiijo nde wari yaadi be Jibrilu, o yotti caka cak Sidratul Muntaha go, Jibrilu sey dari wi'i, "Min ko a yi'ata yam haa ma ɗo pat mi meeɗay saalugo haa ɗo. Ngam man, min kam haa ɗo mi haaɗata." O yotti haa o haaɗata. Asli maaki ɗo haa mbeɗu asama o jeego'aɓu, hoore maaki ɗo haa yeeso asama jeeɗiɗaɓu ɗo. Mi saalataako min kam haa ɗo. To haa ton man ɗo, sey rafrafu, ko ɓe wi'i rafraf ɗo ɗum be'itte on wari, sey o wari o jooɗi dow maaje tan. Woɓɓe wi'i ɗum tagdi ngondi tan wari hoo'i mo. O ƴami tagdi man to a dillidata be am? Sey o nani tagdi man wi'i, "Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum." Koo moy bee haaɗa haa haaɗata, Jibrilu kam haa ɗo haaɗi, o dillidi be malaa'ikaajo go, o wi'i, a yi'i Bukhari be Muslim fuu kamɓe ɓe filli haa dow Sidratul Muntaha ɗo, totton ɓe haaɗi hadiiseeji man, defte man ɗiɗi fuu. To amma a tawan hadiiseeji goɗɗi feere, annabi o saali Sidratul Muntaha man, o yehi haa Al-Arshi. O yi'i hiite, o yi'i aljanna, pat jemmaare man, haa o yi'i debbo feere nder hiite, waato paatuwel ɗon gaasa ɓanndu maako, o huuwi teddal ngal naɗata mo hiite. Nden o nangi mo faaturu bo o yangiti ɗum. To sey Allah yangitiri mo be geddal, nastini mo hiite be geddal maako, lori yangiti mo nder hiite be nangugo faaturu tigga ngel haa ngel waata. To o yi'i hiite, o yi'i aljanna bo, o wi'i nde o yotti Al-Arshi, bano Al-Kamilu fi Tarikhi wi'i, nde o yotti Al-Arshi, sey o tawi koo ɗume fuu ɗo yankinani Jawmiraawo haa Al-Arshi man. Kanko ma, ko o yi'ino fuu, o ƴaman malaa'ikaajo. Nde o faandi Al-Arshi, sey ɗemngal maako tampi, ngal taggi, o footay o wolwa. Sey o ɗon yi'a huunde man, yi'a, yi'a tan. Ton, sey o nani ɗemngal maako may, Allah wolwani ngal, waɗi ngal, ngal wolwa. Ngal ɗo wi'a, "Attahiyatu wassalawatu attayyibatu lillah." O nani ɗemngal maako ɗo wi'a banni. To nde ɗemngal wi'i banni, sey o nani Allah man be hoore maako wi'i, "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Annabiijo bo wakkati man, sey o muuyani ummaatoore maako heɓugo geɗal haa silminaago. Sey o wi'i, "Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin." Haa o woldata be Jawmiraawo ɗo, Jibril ɗo haa Sidratul Muntaha man ɗo reena mo, ɗo nana bolle maako man. Nde o nani annabiijo wi'i banni, sey kam Jibrilu be yimɓe asamanji man, ko ni asama iggoy malaa'ika'en pat, Ɓe fuu maɓɓe sey ɓe wi'a: "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." A yi'i nde o muuyani en geɗal haa silminaago man, o ɗon yewtida be Rabbu sey nde o waddi haala min. To haa ton o nani aayaaje ɗiɗi ɗo man. Hannde ɗo o waddana ummaatoore maako. Ngam kala goɗɗo mawɗo pat, to wurti waɗi jahaangal ɗo, woodi ko o hoo'ata ɓe wi'a ɗum tsaraba ko, o waddana ɓikkon haa saare bo, to o yehi haa muƙaami maako naane ma asama on ɗaɓɓiti o yaha. Ngam asama jurotiri be leddi. Leddi do'i asama. Asama wi'ina aljanna ɗo haa muuɗum, Sidratul Muntaha ɗo haa muuɗum, Al Arshi ɗo haa muuɗum, leddi an bo ko a mari? Leddi waɗi siru, leddi bo wi min bo mi ɗo mari goɗɗo gooto. Ngam maako Allah tagi ko ɗume fuu, hollam irin maako haa ma man. Mi ɗo mari Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To haa ɗo sey leddi do'i asama, asama tori Allah, Allah am, min bo waddanam mo haa ɗo ko daande woore hen, to mi meeti mi jokkiri be leddi mi anndan ko mi wi'ata. Kanjum woni hikima waɗugo Isra'u man o yehi. To o yehi sey o heɓi Amanar Rasulu bo haa ton o waddana en. Ban ko en tammi janngugo, hadiisol Abdullahi ibn Mas'ud en filli, deydey ko Annabiijo wi to goɗɗo janngi Amanar Rasulu man, ko janngi Bakara man, gaba ɗaya ko heɓata. O waddani en tsaraba, kanjum woni to a waɗi jahaangal, to ni a goɗɗo mawɗo on kam, a jottiiɗo haaje ka ta a hoota saare bo juuɗe meere, a laara ko a jogani ɓikkon haa saare. Ngam ɗum sunna on. Ɗo sey o wi'i Annabiijo, o goonɗini ko jippina dow maako fuu. Minal Qur'ani min rabbihi, Qur'anuure nde ɗo nde iwgo e joomiiko. Wal mu'minuna, mu'mini'en ma nuɗɗini, atfun alayhi, e dow waato rasulu go. Kullun kala, tabyinuhu iwadun battudi anil mudafi ilayhi. Amana nuɗɗini billahi Allah, wa malaikatihi, nuɗɗini Allah, nuɗɗini malaa'ika'en Allah, wa kutubihi, e defte maako, bil jam'i wal ifradi ko kitabi, wa rusulihi e nulaaɓe maako. Yaquluna, ɓe ɗo wi'a, mu'mini'en bo, la nufarriqu, min seɗitittaako, bayna ahadin, hakkunde gooto, min rusulihi, e nulaaɓe maako. Wa nu'minu, min nuɗɗina, bi ba'din, yoga, wa nakfura, min kufrana, bi ba'din, yoga, kama fa'ala al-yahudu wan nasara. Minon kam min wattaano. Nulaaɓe kam ɓe pat min nuɗɗini ɓe. Wa qalu, ɓe wi'i, sami'na, mu'mini'en bo min nani, ma umirna bihi, ko min umra ɗum, sam'an, e qabulin, jaɓuki, wa ata'na, min ɗowti, nas'aluka, min ɗo tore, rabbana, Joomiraawo amin, min ɗo tora ma gufranaka, farwe maaɗa, rabbana, Joomiraawo amin, wa ilaykal masiru, wartirde faago e maaɗa. Al marji'u, wartirde, bil ba'si, tabitirde be ummitineeki, faago e maaɗa. Joomu tafsiru wi'i, walamma nazalatil ayatu, wakkati nde aaya qablaha, ngonka yeeso kaa ɗo, nazalat, jippi, in tubdu ma fi anfusikum go, nde ka jippi, wato shakal mu'minuna, mu'mini'en sey wulliti, minal waswasati, iggo e soksoktoki, wa shaqqa alayhim muhasabatu, horsitireeki, biha, be maaka, wa shaqqa, saati, alayhim, dow maɓɓe. Wa nazala, sey ngarwa jippi. Ɓe pat sahaaba no ɓe moftotiri, nde ka jippi ɗo, ɓe yehi ɓe hofi haa yeeso Annabi, ɓe pat ɓe tugi koppi maɓɓe. Ɓe wi'i, ya Rasulallahi, umirna ma nutiqu, min umraama ko min waawata waɗugo, min ɗo waɗa ɗum bo. Min umraama juule, min juuli, suume, min suumi, hijje, min hijji, yahe konu, min yahi konu, pat ɗo min waawan. Amma ko aaya jippi jotta ɗo, to min wangini huunde, ko min wangini kallungal, ko min suuɗi ngal haa ɓerɗe amin, to min wangini min huwi, Allah nangiray amin be kalluɗum ma. To min nyukkini, min numi ɗum tan haa ɓerɗe amin, min huwaay, kanjum ma Allah horsitay amin dow maajum ɗo, ɗo kam min waawataa. Annabiijo wi'i, onon ma on yiɗi on wi'a annaboojo mooɗon bano Yahuudu be Nasaara wi'iri annaboojo maɓɓe na? Sami'na wa asayna, min nani, min luuti. Wi'en sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaykal masiru. Wi'e banni, ɓe pat sey ɓe jangi aaya man. Wakkati ɓe jangi ka man ɗo, atake sey Allah lori jippini aaya feere sottini ka ɗo. La yukallifu Llahu nafsan sey jippita. Wi'e min nani, min ɗowti. Nden ghufranaka rabbana wa ilaykal masiru. Wato min nani, min ɗowti, min hokkiti ɗum Allah, ko ɓe waawata ɓe huwa, ko ɓe waawataa bo ɓe waɗa imanu taslim, ɓe yoftana Allah. To la yukallifu Llahu nafsan, sey jippi kadi. Allah deftintaako nafsan yonki illa wus'aha, sey fodde baawɗe maaki. Ma tasa'uhu qudratuha, ko baawɗe maaki feesanta ɗum, sey ko ki waawata tan Allah deftinta ki dow maajum. Allah deftintaako en en huwa ko en waawataako. Ma kasabat, inji Jawmiraawo. O wi ko ki faggiti, min alkhayri, thawaban mbarjaari, laha woodani yonki. Ko ki faggiti ko e khayru woodani ki. Maktasabat, ko ki faggiti, min asharri, ko e sharru, ɗo bo wa alayha, ɗo dow maaki. Ɗo kam wizruhu waɗi bo, naane bo waɗno sawabuhu na. Min asharri ay wizruhu. Minon kam o waɗani min laha ma kasabat min alkhayri thawaban. Wi'an thawabuhu man. Wa alayha maktasabat min asharri ay wizruhu. La yu'akhadhu ahadun, gooto nangirtaake, bi dhanbi, be zunuba, ahadin, gooto. Allah nangirtaa ma be zunuba goɗɗo. Sey ko a huwi tan. Ko a huwi, a wangini, to ɗo ka shikenan. To ni haa a numi ɗum haa ɓernde ma bo, ɗo bo Allah yaafi. O nangirta, la yu'akhadhu ahadun, la yu'akhadhu ahadun, gooto nangirtaake bi dhanbi, be zunuba, ahadin, gooto, wala bima lam yaksibhu. Allah nangirtaako goɗɗo be ko o faggitay bo. Mimma waswasat bihi nafsuhu. Yonki maako soksokti, nufi ɗum tan non non, amma o huway. To ɗo bo Allah nangirtaako be maajum. Wa qulu, mbi'e, Rabbana, la tu'akhizna, ta nangir min, bil iqabi, be yangada. In nasina, nde tawi min yejjiti. Wi'e banni fahin, to haa min yejjiti ko Allah tan nangira min be maajum. Kanjum ma min yejjiti, min huwi, min wangini kam, amma min yejjiti on. Kanjum bo ta nangir amin be maajum. Aw akhtana, ko min woofi, tarakna, min acci, as-sawaba, faandaare, amma la an amdin, na dow dagangal, dow boofol tan. Ko min yejjiti, Allah ta nangir amin be ko min yejjiti. Ko min woofi bo ta nangir amin be maajum. Kama akhazta bihi man qablana. Ban no a nangiri bihi be maajum man qablana, wonɓe yeeso amin. Kamɓe to ɓe yejjiti ma, Allah nangira ɓe be ko ɓe yejjiti ma. To ɓe woofi ɓe huwi ma, Allah nangira ɓe be ko ɓe woofi. To Allah am, minon kam, ummaatoore annabiijo, ta nangir amin be ko min yejjiti, ta nangir amin be ko min huwi dow boofol bo. Wa qad rafa'a Allahu dhalika an hadhihi al-ummati. Joomu tafsiru wi, Allah ɓaŋti burwa ɗum ɗo an hadhihi al-ummati, haa nde ɗo ummaatoore. Kama warada fil hadisi, bano joli hadis gaɗa ta'i. Wato, to a ɗo yaha a tawi hadis may ɗaɓɓiti hadis, to gaɗa ta'i on si a wadda, ko a jokkirta, na ma joɗa e nder ndiyam. To a heɓa leggal manga a wara a waafa a yaaɓa a eera kadi. Kala fannuwol, wato, Qur'an ɗaɓɓiti pat, a yottini to anda gaɗa may ta'ori ma on tan, sey a ɗaɓɓita fannuwol may a wara a jokka nden a sala. Wato hadisol may sahhahahu usuliyuna. Moodiɓɓe usulu kamɓe on sahilini hadisol man, rufi'a an ummati al-khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alayhi. Goɗɗo to o yejjiti huunde, Allah nangirtaa mo be ko o yejjiti. To o woofi o huwi, Allah nangirtaa mo be maajum. To o doolaama, doole on o huwa huunde man, o huwi huunde man dow doole, ɗo bo Allah nangirtaa mo be maajum. Fa su'aluhu, tunde Allah yaadake arti ɓaŋti ɗum, ɓaŋtani ummaatoore maako kuuje tati ɗo, to ko waɗi kadi en torirta mo be maajum, en wi'ata, "La tu'akhizna in nasina aw akhtana." Joomu tafsiru jaabi, o wi, "Fa su'aluhu i'tirafun bi ni'matillah." O torira mo ɓaawo o arti o wi o ɓaŋtani en, o yecci annabiijo o ɓaŋtani en kuuje tati ɗo nangirta en be maajum. Amma en accata torugo mo bo, ta o nangira en be maajum, ngam ta en woyta neema man, en tokka hiwtugo neema maako, en tabitina. Rabbana, Joomiraawo amin, la tahmil, ta eftu, isran, dongal, alayna, dow amin, amran fii, hamluhu, mo eftuki ɗum, yasqulu, teddata, alayna, dow amin. Waato haa babe feere o wi, la tahmil ɗo ta sattin. La tushaddid, ta sattin ɗon maana man. Alayna, dow amin, isran, waato fii, hamluhu, mo eftuki muuɗum, waato satata alayna, yasqulu, teddata alayna, dow amin. A yi'ay wonɓe ɓeya to wonɓe yeeso men ɗo kamɓe, Allah sattinani ɓe, warti to ɓe meemi goɗɗo fa, sey o heefa mo gal, ko o wula ngal be yiite. O wula babel ma be yiite. Zakka bo, sey o senda ko o mari pat geɓe nayi, o hoo'a yeɓre woore o hokka. To goɗɗo waɗi aybe bo, o luuti Joomiraawo, o yeddi Allah bo, ɗo bo tuubu maako sey ɓe mbara mo. To kanjum, o wi, "Wala tahmil alayna, ta sattin alayna dow amin, kama hamaltahu, bano a sattiniri ɗum, ala alladhina, dow ɓen, waato min qablina, wonɓe yeeso amin." Ɓeya to ka sattinanaama, to enen bo sey en torata Allah sattina dow meeɗen. Ay Bani Isra'ila, o wi min qatli, ngel mbaruki an-nafsi, yonki, fi tawbati. Wa ikhraji, wurtinki, rub'il mali fi zakati, nayaɓel jawdi haa zakka. Wa qardi, e hefuki, mawdi'i, nokkuure najasati, soɓe. Soɓe to meemi loota, loota he'ata. Sey heɓa hefirɗum, hefa, hefa, hefa larel man ɗo, deydey babal man ɗo, haa laaɓa tan. Kuugal ɓuri sembe ɗo kam. Rabbana, Jawmiraawo amin, la tuhammilna, ta deftin amin, ma la taqata lana, ma la quwwata lana, ko sembe walana min bihi, be maajum, min at-takalifi, boytoɗe, wal bala'i, e masiibo. Wa'fu anna, yaafu min, umhu, moytu, zunubana, zunubaaji amin, waghfir lana, yaafu min, warhamna, hinnu min, fir rahmati, waato ɗo ziyadatun alal maghfirati. Wa'fu anna, o sudda zunubaaji ma, ta ko moy yi'a. Ɓaawo a suddi bo, na a yi o suddi tan o yaafay, waghfir lana, yaafu min bo. Nden kadi bo warhamna, ɓaawo yaafi bo hinna. Kadi o wi waddugo rahmatu haa ɗo ziyadatun alal maghfirati. O suddi, o yaafi, o hinni. Anta maulana, an woni waato maulana, sayyiduna, jaagorɗo amin. Wa mutawalli, hettiniiɗo umurina, fii jiidi amin. Waato jotta woɓɓe laara tafsiru maulana ɗo, mi wi'a sayyidu kam huwallah. Nden goɗɗo wi'no annabiijo may sayyidu, sahaaboojo, o wi, "La tusayyiduni." Sayyidu kam huwallahu tan, Allah woni sayyidu. Ha'a, hadiisewol Sahal ibn Hunayfin haa to man ɗo, hadiisewol man ngol laafungol, ngol walaa. Ngam Sahal ibn Hunayfin filli hadiisewol, nden a wari a tawi hadiisewol ndaangol bo Bukhari filli ngol. Ngol a naftirta. Nden annabi man be hoore maako wi, "Wa ana sayyidu waladi Adama, wala fakhra." Asee wakkati o wi'ata "La tusayyiduni" man ɗo, yeeso daga o hokkaaka muqaamu a ɗo man. Nde hokka, o wi Aliyu sayyidul Arabi. Nana Aisha wi, "Wa anta jalisun ya Rasulallah? A ɗo jooɗi a wi'a Aliyu woni sayyidul Arabi?" Nabiijo wi, "A'a, wa sayyidul bashari Adamu, wa sayyidul habashati Bilalu, wa sayyidul Rumi Suhaibu, wa sayyidul Fursi Salmanu, wa sayyidul kalami Qur'anu, wa sayyidul ayyami Jum'atun, wa sayyidul jibali Turu, wa ana sayyidu waladi Adama wala fakhar. Ngam man Sayyidina Ali kam o sayyidul Arabi, min bo wa ana sayyidu waladi Adama fa wala fakhar. Ngam o ɗo laati sayyidul Arabi ɗum huunde feere na? Na ɗum ta'ere o ɗo heɓi na? To en bo gaba ɗaya ko Annabi Adam danyi, min woni jaagorɗo kala ko Annabi Adam danyi fuu. Nden annabiijo man be hoore maako o khutbi haa dow mimbar. Hadiisewol, waato Hasanul Basri filli, o wi: "Istaqbala Muawiya Hasan ibn Ali bi kata'iba, istaqbala Hasan ibn Ali Muawiya bi kata'iba amsalil jibal. Faqala Amru ibn al-Asi: Inni la ara kata'iba la tuwalli hatta taqtula aqranaha. Faqala lahu Muawiya, wa kana wallahi khayra rajulayni: Ay Amru, in qatala ha'ula'i ha'ula'i, wa ha'ula'i ha'ula'i, man li bi umuri nnasi, wa man li bi nisa'ihim, wa man li bi bay'atihim? Fa ba'atha ilayhi rajulayni min Qurayshin min Bani Abdi Shamsin, Abdurrahman ibn Samura wa Abdullah ibn Amir ibn Quraysh. Faqala: Izhaba ila hadha ar-rajuli fa'riba alayhi wa qala lahu wanduba ilayhi. Fa atayahu fa dakhala alayhi fa takallamahu wa qala lahu wa talaba ilayhi. Faqala lahuma Hasan ibn Ali: Inna Banu Abdul Muttalib qad asabna min hadha al-mali, fa inna hadhihi al-ummata qad athat fi dima'iha. Qala: Innahu ya'ridu alayka kadha wa kadha wa yandubu ilayka wa yas'aluka. Faqala lahuma Hasan ibn Ali: Wa man li bihi? Qala: Nahnu laka bihi. Fama sa'alahuma an shay'in illa qala: Nahnu laka bihi. Fasalahahu. Faqala al-Hasan: Sami'tu Aba Bakrata yaqulu: Ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ala al-minbar wa Hasan ibn Ali ila janbi, wa huwa yuqbilu ala an-nasi marratan wa alayhi ukhra, wa yaqulu: Inna ibni hadha sayyidun, la'alla Allaha an yusliha bihi bayna fi'atayni azimatayni min al-muslimin. Qala li Ali ibn Abdillah: Qad sabata lana sama'ul Hasani min Abi Bakrata bi hadha al-hadith. Rawahu al-Bukhari. Waato, Hasan ibn Ali, nyande Sayyidina Ali seedina, nyalawmaare man tan, ɓe wi himɓe ko yahi sappani Hasan waɗi himɓe hakkunde taabi'inko'en be sahaabo'en waɗi 40,000 nyalawmaare woore. 40,000. A wayi Sayyidina Ali waɗani mo wasiya. Wi mo ɗon yi'a fa kanyum hoyɗi annabiijo. A yi ba Sayyidina Usman bo kanyum fuu hoyɗi. Annabiijo wi: Min huncana ma ko a wontiri ɗo na, ko a waran a sumta haa min? Sayyidina Usman wi kanyum kam yahan sumta haa annabiijo. Taa huncana mo ko o wontiri. Sayyidina Ali bo hoyɗi yi annabiijo man, o doggitiri annabiijo, o yecci annabiijo ko o yiidata be yimɓe maako. Ndaa ko o wontiri, ndaa ko o haɓdata, woɓɓe feere sali faamugo ko o haɓdata man. Annabiijo wi mo to walaa e ɓe ngam man towɗo. Nde ɓe wi mo o kalluɗo, jotta kam Allah waddana ɓe kalluɗo kam. Kanko na o kalluɗo. O wi o accani ɓe gorko Sakafinkeejo. Laaru daga wakkati mo o sappi Hajjaj fa. Hajjaj ibn Yusuf tammi warugo. En ɗon no wi'a o mari yimɓe 50,000. Asee yimɓe 170,000 o mari. Ngam man o ɗon Hasan, o ɗon wi'a Hasan, o wi o ɗon yi'a kanko kam. Ɗo be fajira kam, o ɗon hokka Hasan man munyal. Nden o famtini Hasan bo, Allah hawtanta en kuuje ɗiɗi. Kanjum Hasan man wi Huseni, en heɓa ba annabiijo ɗo. Kanko on maama meeɗen. Nden fahin en lora en heɓa kilafaaku duniyaaru bo waɗa wooɗa ngam Allah waɗata en. O ɗon mummitina Huseyni, ndaa ko Seydina Ali wi. Seydina Ali nde soodina, jaango man yimɓe 40,000 sappani. Nde Hasan ardi ɓe, ɓe fuu, o yahan o fotta be Muawiya. Hasanul Basri wi, "Istaqbala Hasan ibnu Aliyyin Muawiyata bi kata'iba," be konuuji. Konuuji fa, o wi bana yeru kooseeje. To a yi ɗuuɗugo yimɓe man, sey a wi'a ɗum kooseeje dari. Amru bun Asi, kanko bo Muawiya man o tokki. Kanko on looto Muawiya. Nde o ummi o dari, o laari ɗuuɗugo konuuji ɗo, o wayliti o yehi tawi Muawiya, o wi, "Inni la ara kata'iba la tuwalli hatta taqtula aqranaha." Hannde jamaare meeɗen to fotti be jamaare Hasan kam, yeɓre woore kam wonataako. Walaa sey ko yeɓre woore hootata saare. Hasan al-Basri wi, fa qala Muawiya, sey Muawiya wi, "Ay Amru, ya Amru." Hasan wi, "Wa kana wallahi khayra rajulayn." Muawiya ɓuri worɓe ɗiɗo. Amru kam yehi wi mo heɓa o taska o wara ɓe haɓda be Seydina Hasan man. Kanko bo sey o ƴoni Amru, o wi, "Amru, in qatala ha'ula'i ha'ula'i wa ha'ula'i ha'ula'i, man li bi umuri nnasi?" O wi en hoddira jotta. To jamaare men ɗon mbari jamaare mi yiyata ɗo nde men fuu, ko jamaare nde a to man wari mbari nde ɗo. Jotta useni, man li bi umuri nnasi? Moy mi ardata kadi? Wa man li bi nisa'ihim? Worɓe ɗo pat mbardaama. Ɓe accidi am be rewɓe maɓɓe, mi foti jogugo rewɓe maɓɓe na? Wa man li bi bay'atihim? Moy metata wara haa ɗo wi'a ɗo sappana yam dow mi laamiiɗo? Wakkati man Allah nangini Muawiya sulhu, sey o ɗaɓɓiti rajulayni min Qurayshin, Abdurrahman ibn Samura wa Abdallah ibn Amir ibn Quraysh. O wi, "Izhaba ila hadha rajuli, fa'rida alayhi, wa qula lahu, wanduba ilayhi." Worɓe muuyɓe masin, Abdurrahman ibn Samura be Abdullah ibn Amir ibn Quraysh. Munyal on ɓe mari haa daɗitindinoore. O wi, "Yehe haa oo ɗo gorko bi'eteeɗo Hasan. Wa qula lahu, wi'e mo, wanduba ilayhi. Ɗaɓɓitire mo sulhu. Fe'inane mo deydey ko o mari haaje fuu. Mi yerdi mi waɗa." Ɓe ummi tan, ɓe yehi ɓe tawi Hasan ɗo. Fa atayahu fa dakhala alayhi fa takallama. Ɓe wolwani mo ndaa ko waddi ɓe. Wa talaba ilayhi, ɓe ɗaɓɓitiri mo sulhu bo. Ɓe yerditi. Sey Hasan wi ɓe, "Inna banu Abdul Muttalib." Minon kam, minon woni ɓiɓɓe Abdul Muttalib. Ɓiɓɓe Abdul Muttalib, wato, inna banu, qad asabna min hadal mali. Minon kam haala jawdi kam min heɓi ndi. Ko min watta jawdi? Amma laaruɓe ɓe mi ardi ɗo jotta on wari on wolwani am haala sulhu. Mi waylita mi wi'a ɓe mi sulhotiri be Muawiya. Walaa ko mi hokki ɓe, ɓe jaɓataako. Amma minon, walaa ko mi watta jawdi. Kala ko goɗɗo marata haaje fuu, Hasan wi min ɗo mari. Sey ɓe lori ɓe wi, "Innahu yatlubu ilayka wa yas'aluka." Muawiya ɗo tora ma, o ɗo ɗaɓɓitira ma sulhu. "Innahu ya'ridu alayka kaza wa kaza." O wi o holtinan ɓe, o hoo'ay ceede, o hokka ɓe, kala ko ɓe ɗaɓɓi fuu o hokkan. Hasan sey yerdi tan, fasalahahu. Lebbi 6 tan o waɗi ɓaawo Seydina Ali man. Sey o jippi, o hokkiti Muawiya. Muawiya hokki goɗɗum nder ko iini hokkan, hokka yimɓe maako bo, hokki goɗɗum, hokkay goɗɗum bo. O wurti haala maajum. To hadiise on ɗo, Hasanul Basri wi'i, ɓe wiɗiti, ɓe wiɗiti. Sey ɓe tawi lallay Hasan man be hoore maako, o wi, "Sami'tu, mi nani Aba Bakrata," o sahaaboojo kanko, o nani Abubakar ɗo wi'a, wato, "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama," o wi o nani annabiijo ɗo wi'a, o yi annabiijo man haa dow mimbar, wa huwa yuqbilu ala nnasi, wa Hasan ibnu Aliyin ila jambihi. Annabiijo ɗo dari dow mimbar, Hasan ɗo dari haa wuttudu maako nyaamo. O ɗo huusi dow yimɓe, o ɗo laara sahaabo'en ɗo khutba. Nden go'o bo o acca laarugo sahaabo'en, o waylita o hoosita dow Hasan. Wa Hasan ibn Ali ila jambihi wa huwa yukbiru ala nnasi marratan wa alayhi ukhra. Nde o huusiti dow Hasan fuu, sey o wi'a, "Innabni hadha sayyidun." Ɓinngel am ngel ɗo, a yi'i ɗum taaniraawo maako. Ngam man ɗo goɗɗo wi'an taaniraawo ma ɓinngel, a wi'an baaba bo maama. La'alla Allahu an yusliha bihi bayna fi'atayni azimatayni minal muslimin. La'alla man o haqiqa on. Haqiqatan, o tammi kanko tan ɓe sulhindirgo hakkunde fi'atayni, geɓe ɗiɗi, azimatayni, mawɗe ɗiɗi, minal muslimina, ɗe yimɓe juulɓe. Nonnon man bo, deydey kaɓe waɗanno, laaru daga zamanu Seydina Ali man, nde mbaraaɓe haa konu man ciki 70,000 mbara. Wakkati man, wato Ammar ibn Yasir mbara, Annabiijo bo wi'no tattoro fi'atun baghiya, jamaare ɓeetiinde on tammi mbarugo mo. Sey hiiri weeti o ɗon wondi, o ɗon nder jamaare Seydina Ali, inde Muawiya mbari mo. Sey ɓe hultori, ɓe pat ɓe nanino hadiisol man. Ngam nyande ɓe mahata juulurde Annabiijo, nyande ma Annabiijo janngi hadiisol man. Totton Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Abbas, Abu Huraira en wari nasti, jotta kam ɓadey ma sulhu waɗan. Sulhu may lori salori. To amma nonnon nde Muawiya yerɓi worɓe ɗiɗo haa Hasan, Hasan sey jippi hokkiti khilaafa. Qala li Ali ibn Abdillahi. Bukhari wi Ali ibn Abdillahi wi mo ala wajhil muzakarati: Qad sabata lana sama'ul Hasani min hadhal hadis. Ɓe laɓɓini tas Hasanul Basri nani hadiisol ɗo haa Abi Bakra. Qad sabata lana sama'ul Hasani min Abi Bakrata min hadhal hadis. To ngam man Annabiijo be hoore maako o wi Seydina Hasan, o wi Hasan ɗum sayyidu. Ngam man to a heɓi fa sayyidu huwa Allahu. To hadiisol Bukhari on. Kanko o wi o sayyidu waladi Adama. Hasan bo o wi sayyidu ɗum jaagorɗo. Ngam man haa nassi Bukhari wari, hadiisol ngol to moodiɓɓe itti ngol, ngol laafungol. O wi, "Anta maulana, an woni jaagorɗo amin, sayyiduna, jaagorɗo amin, wa mutawalli, hettiniiɗo umurina, fiijiiji amin. Fansurna, ya, wato fansurna, wallu min, alal qawmi, dow himɓe, alkafirina, heeferɓe, bi iqamati, be darnuki, al hujjati, hujja, wal galabati, e jaalogal, fi qitalihim, haa haɓduki e maɓɓe. Fa inna, anndu," joomu tafsiru wi, "an yansura, no walla, mawaliyahu, maraaɓe maako, alal a'da'i, dow konne'en, kanjum ɗo min sha'ni, goofi al maula, maro." Ko woni fii Allah kam, o walla yiɗiɗiraaɓe maako dow konne'en maɓɓe. Hokka ɓe nasaraaku dow konne'en maɓɓe. O hokki Annabiijo be sahaabo'en bo nasaraaku dow konne'en maɓɓe. Wa fil hadisi, wari haa hadiise, wato lamma nazalat hadihil ayatu, nde kaa ɗo aaya jippi, fa qara'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, janngi ka, qila lahu, wi'aama mo, aqiba ɓaawo kulli kalimatin qad fa'altu. Kala nde o wi, "Rabbana wala tuhammil alayna ma la taqata lana," sey o nana Jibrilu sofna mo haa nofru maako, "Qad fa'altu." Kala ko o tori fuu Jibrilu wi'a mo, "Qad fa'altu." Haa aaya man timmi. Ɗum waɗi Annabiijo wi, Amana Rasulu ɗo, to goɗɗo janngi wato aayaaje ɗiɗi ɗo ɓaawo juulde Isha'i, kay ɓe he'ani mo neɗɗo qiyamul layli sam. Nyande man ɗo mbarjaari maako fotan be mo naafi qiyamul layli. Sey lisbita. Nden ɓe wari o wi to goɗɗo janngi Amana Rasulu ɗo, mbarjaari maako, wato fotan, naane kadi en wi be mo naafi qiyamul layli, o wi mbarjaari maako fotan be mo janngi Qur'aana man gaba ɗaya. Kafatahu man ɗo moodiɓɓe luuri ɗum on maana kafatahu man. Ɓe luuri. He'anan mo mbarjaari Qur'aana na, ko he'anan mo mbarjaari qiyamul layli, ko ma bo aayaaje man ɗo, to o janngi ɗe, Allah reenan mo daga to seyɗaanu jemmaare man ko pat haa timma. Woodi mo ɓe wi'ata Sabitu ibnu Qais ibnu Shammasi. Kala jemma pat, walaa pitirla haa saare maako. Walaa hiite ko irin ngeye, amma saare maako ɗon yayna ko ndey. Wari ɓe yecci annabiijo, Sabitu ɗo, saare maako ɗon yayna kala jemma pat, walaa hiite, amma saare maako yaynan haa a yi'a ko ɗume nder saare maako. Annabiijo wi ɓadee mo, o ɗon jannga Bakara, ko ndey Bakara o janngata haa nder saare maako. Ay to goɗɗo janngan suurawol Bakara man, nayi, waato Amana Rasulu nder maagol, to o janngan ɗum, o janngi Bakara, o timmini, waɗay nyalɗe tati Seyɗan waray nder saare maako. O janngi o timmini, saare waɗa ka yaynugo. A yi saare yayni bo, ɓanndu maako yaynan, ɓanndu bo to yayni, ɓerngel bo yaynan. Inna fil jasadi mudga, idha salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Saare ɗon yayna, o acca janngo, saare ɗon yayna, haa o yaha o pat maako o ɗon yayna, jayngol go nasta haa nder ɓernde. Hisi tan, Allah foondu en be sawaba.